Awukhulanga ngeke izanithatha ikhadi mntanami. Yo enkosi makazi. Uyabona mntanami ukhululeke namhlanje njengoba ndikulandile. Ndikulande ekhaya bengenamuntu. Ngoku ndithe iza kwekhaya kunabantu ukhululeke ukhule ibhaki zakho uzixhome. Enkosi makazi kuba besele ndingazi noba ndizoyaphi bendisoyika ndingazi noba ndizoya kweliphi icala. Hayi mntanami ukhululeke siyakuthanda selekhaya noma malume bakho bazofika bakuthande. Baphi bona omalume bam? Basaphumile mntanami malume bakho. Jin. Ngakho Asifa. Yo, mthanami kunisukhumbula. malume nami ndikukhumbula. Somdala kangaka? Nonke uphi omnye umalume wam? Uyeza ndimthe phasi ba yena uthi usajongina sesajonga inkomo pha. Yo, andajabula mntakasisi. Yo. Yo. Hayi, somdala. Ave sekhulile intombi. Yo, uyambona nolitha baba Kula mabele. Yo. Kade ngizahlenza inkomo namhlanje. Yo, Janam. malume. Ukhona? Ikhona malume ngiyuthanda wena. Yaphila. Ufenene? Ngisanda kufika malume. Hayi yabona namhlanje qabe kuko siyayidla namhlanje ayikho nje enye into Yo ngiyabona. etyenileyo ekugitshebe. Yo uyandithanda umakazi ndinibone nonke niyandithanda. Hayi yabona ngoku wamkelekile ngoku. Enkosi malume. Noma ungangabisaphinda apha ekhaya. Hayi Sekhaya asikhululekile. Ukhululeke. Hlala ukhululeke nje unetheze sibulala amaqanda sidla inkunku. Ndifuyile pha qabe bhokwe pasile mntonyana nje qabe bhokwe nehlenzi. Ayiphekwa enye into. Uyabona nje mtshana. Uyabona ke nolitha. Dadewethu ngicela nje balomntwana umphathe njengomntana wakho. Alibale yonke lento yamenzeke kumama wakhe. Ave ayilibale abe sazuba nanku umama wakhe. Ave ulibale thina silapha sizoyimela lento uyifunayo. Nomthobisi njengoba engumbuthi omdala uzoyenza lento uba ube utata nangu umama otata sikhona sokwenzela yonke into omjana ukhululeke kusekhaya apha. Yo awumhlelo omzingeke. Yo Siyazama. Thulu uzobona mshana. Uyabona ngoku? Hayi. Ukupasile nje. Kushintshwe izimani. Nyani malume. Yakuxelela. Yo. Khona qabe bhokwe namhlanje ba ndidlule phaya sibani ngondisa pension. Uthulana ngijiya pha. Ndithi ngibheka ibhokwe ndazishiyelwa ngutata omkhulu. Yo. Khona ityebile inempolo ephezulu. Ebuthi Mthobisi kawuthi ndiyovulela ezabhokwe phaya. Ube uwenze izinto apha. Okay. Awusikhuphe sibe phaya icaleni. Okay. Hey, mfazi awuze uzohlala phansi manje. Hey, mfazami. Hey, awuze apha Yo, andikhathalanga tata. Hey, mfazi. Tata. Uphathele indaba ezimnandi. Sindaba zini na ezo xa undixelela? Mfazami. Yazi into ndicela Intoni na? ndipromotiwe Yani? Sindaba zimnandi nje ezo. Yo, sindaba zimnandi ezo. Mfazi. Kanti into kufanele ukunyusela emsebenzini. Ngiyabona uyawuthanda umsebenzi. Ukhuthalele. Kudala uThixo uyivile imithandazo yakho. Kudala ndasebenza khona. Nakudala ndithi Thixo ndincede yena ndikukhuthalela basiyeke ukuhlupheka. Madoda. Madoda umfazi amadoda. Ukhuthele kodwa madoda. Ndikhathele nokukhathala wethu umyeni wami. Awundincede xa undithathele eyafoni. Ndifuna uke ndifonele umama. Yaqala inkathazo ngomfazi. Hayi bo, inkathazo yani na? Madoda, hayi. Kodwa ke ngofana ndiyithathe Nansi phezu kwetafile wethu umyeni wami. ilapha phezu kwetafile. Bengingayiboni manje. Ndingathimba lo ndikhathele kangaka. Mfazi yazi khona into endiphethe kakubi kanjani mfazi wami? Bo. Yazi Intoni ngokuphatha kakubi ngoku? into endiphethe kakubi. Imelo ngohlobo lo mfazi. Ndinonantsika apha ndinomntwana apha enamzala kwintombi enandisebenza nayo kwimpese group. Ngoku lo mntwana lo andimazi umama wakhe watshona phi naye. Noba wathini umntwana indiphethe kabuhlungu lo nto mfazi. Kanti wena myeni wami awulazi ikhaya lakulo nina umntwana uyafika. Iyandibetha nento ongazali kwakho kodwa kudala sizama kodwa mfazi.
kodwa madoda ayimfazi ke ngokuthi mandenze kanjani ndizawuzama ke ndizale kodwa nangona ningazaliyo andithandi and andiphathi kakuhle sisonobe kangaka soxanga nenye into zamiliswa lo nkosikazi ngoba ubuye lo mntwana awuthi ndiyofowunela umama azindiphathi kakuhle awuye nkosikazi kodwa lento lena ingumvandedwa isebendihleli nje kulungile kodwa bendisonwabile sothethe enye into ngoku kodwa ke kulungile emfazi ukonwaba kona kuyanwabeka kodwa ezi zinto ezi kodwa into enjengeze kufuna sizame uzilungisa mfazi yakhe Nolethi. Kwenzekani lapha endlini nami? Captain. Yabona ifoni yami ayisena kwanti ongoku. Ngilithwe zonke into bezikhona apha efonini fine thini? Hayi andazi kwanto ke mina ngoba ndijiye uAsiva pendlini. Kodwa nguwe omdala ofanele ukhuza umntwana. Ndima mdala. Asive? Hayi namalume Wenzeni? Kenneth Thethi inyana asive umochile wena umochile. Uthi ngithe kwanto efoni yabona yena namhlanje ngiyibona lekufuna asivuse ikhola. Awu umali thuzo kuthethelela. Athe ngiyokubethela ngapha. Mabethe lo. Umenza umntwana wena. Uyamotha lo mntwana. Ifoni yami udithe kwanke ebipha kuyo. Ke ngonthini? Mthobizi uyayibona lento oyenzayo jonga umntwana Uzothini? Uyabona inhliziyo yami ibuhlungu xa ubona lo mntwana ekhala. Kodwa yena abantu Umdala nawe kafunda ukuthi uzoyenza nakuwe le nto kafunda umntwana. ukuthi umntwana kumncinci. Ngiyamtshela ngini kodwa uyamotha. Thula maphephe, thula mntanami. Thula phephe. Uzohlala empini. Uthanda umntana wakho umntana mosha kanje. Ayikho lento uyithethayo ngiyabona ba nibhizi nihlukumeza lo mntwana. So nithi makayephi? Nithi makayephi? Ayithatha ifoni eyicofa edikithi izinto bophi? Ngubani oyaziyo ukuba ifoni icofa umbani? Kuba le foni yakhe ine-virus yazidelete izinto nisukela umntwana. Mamela ndikulungisa. Lo mntwana awafika apha ekhaya izinto ziyanakala. Ucimba kutheni? Bekade ungenje ngoba engekho nomntwana. Kutheni zawonakala ezenu ezami zingonakali? Asazi kalo lo mntwana unendelelo lo. Yo, hayi gazini. Uyazililisa nangoku. Hey, thulani nononethi. Go-to. Uyazililisa lo. Nononethi. Nonethi akenzanga nto. Akunani kodwa please nawe umdala ndicela uba uye kumntwana nawe. Miyeka mo. Ayephi ke? Miyeka mo. Ayephi? Yo. Usazongena kuyadlula lakho uzazimotha zonke into zakho. Manje uzosixaka nokuthulani lo uyamthethelela lo mntwana. Ukuba inkedama anizenzanga oyini kakhulu apha eBhayibhelini. Lithi tata. Lilapha kuLuka chapter 4 nkosikazi. Lithi elilizwi ukuwendwa kukaYesu. Ke kaloku wathi uYesu ezele ngumoya oyingcwele wabuya eYordani wasiwa ngumoya entlango. Verse 2. Wantsuku zimashumi mane ethandwa ngumtyholi akadla nto ngezo ntsuku zakuphela ke walamba. Verse 3. Wathi umtyholi kuye ukuba ungunyana kaThixo yitsho kweli litye libe sisonka. uYesu wamphendula esithi
Kubhaliwe kwathiwa akungesonka sodwa esiya kuphilisa umuntu. Hallelujah. Kungamazwi onke kaThixo. Amen tata. Yazi nkosikazi elizwi xa ndilifunda ndiye ndivuseleleke enhlizweni yami. Utsho uphinde tata yeyiliyandakha nameli lizwi. Inye indawo endiyithandayo apha kule ndawo yoba umtyholi wayefuna ukuyenda uYesu. uYesu akavuma ukuyendwa ngumtyholi. Le ndawo ithi makajike isonka sibe lilitye. Ilitye libe sisonka ndabhuda ngoku. Amen. Akufuneki ke tata ukhawuleze ukuyendeka ngumtyholi. Funeka ufuze uYesu lo angazange avume wamxelela uba kubhaliwe kwathiwa akungasonka sodwa esiphilisayo ngumoya kaThixo. Amen nkosikazi. Yeyiliyandakha tata elilizwi. Iphinde kuye apha kuthi nkosikazi. Kakuhle. Ngoba ithi xa seyibuya kuthi nkosikazi masiyeke ukuvumela noba ngubani asiyende ezinhliziyweni zethu nkosikazi. Ngoba xa sizawuhamba sivumela noba ngubani eyonto izawusenza singakwazi ukulandela kakuhle ilizwi likaThixo kanjengoYesu. uYesu yena zange avume ukuyendwa nguSathane nkosikazi. Uthi uphinde tata. Ngawamanga lamazwi kwenkosikazi nawe ndiyakuvuselela nkosikazi ba ungahambi umamela zonke izinto ezithethwa ngabanye abantu. Bendiba mna ndifuna ukuvuselela wena tata. Nkosikazi ndikuthande loo nto nkosikazi. Ukugabila mama alizenzanga oyini baba yo ukugabila tata alizenzanga oyini baba yo batala behleliza baba Ubala uhlala phansi. Ugqibile ukutshayela wakoroba? makazi ngigqibile. Kunje? Xa ujonga apha phansi kunjani? Andazi makazi. Ujongazi ukubani? Uyadelela mntwandini. Yintoni nje oyenzile namhlanje? Ukwenza washing kuphela uthi uhlale phansi. Makazi ndiklinile nje. Ukline phi? Ndiklinile. Yayibona idust? Enolithe. Wabuka ngathi ulwafuna umntwana kutheni ngoku? Jonga apha phansi kunjani? Kanti lo mntwana ufuna uba ade ayenzeni umntwana? Uvasile, wavasa zonke impahla nezitsha. Usefuna uba akline. So lo mntwana umthatha ungathi imbongolo mzile umntwana. Amen. Lo mntwana ngithatha uba mazoncedisa apha ekhaya. Awafika lo mntwana. Udwexeza phansi. So wena ngamanye amazwi uzama umuntu uba umqashile lo mntwana. Andimqashanga. So ke kwafika nomntwana plus abopheka ngihambile futhi nami. Yena wenzeni namhlanje? Wena usebenzile, usebenza ngeke ushiyelishe indlu lomntwana. Umntwana kaloku. Okay ke ndiyakubona uyamthethelela lo mntwana. Mandihambe yopheka. Umntwana kuwe. Hayi ingqondo yashona yenzayo ngakho. Uyabona udadewenu uba wenzani? Uyabona uba wenzani? Uhlukumezele ngani? Hayi akayi kule ndawo afaneleyo kuyo akaphumule umntwana kancane. Yo, tata nansi into yokuhlala sisi. Usawazi ukuba ihlala phi Ayisibe bengingasakwazi ukuhlela. Yo, hayi sisi. Ingxaki yakho wena? Seyaphela leyo nto uhlele emkhukhweni. Kaloku Kunjani mfowethu la? ndikhona kunjani sisi? Ndiyaphila nami. Ndizithima ndizokubona kunindaba ugqibele. Yo, hayi uyahamba sisi. Uyahamba sisi. Kanti kutheni na? Awusazoskoba apha nopapa lo. Yimsanga umntako ekuthiwa ngubani yamechigaba lakhe nangigqibele semncinci. Usesethu lo mntwana yo akakhulanga sisi? Uphilile nasesethu? Awuthethi kancinci mfana. Khoza apha ndibone wethu. Auntie. Nakho umntwana kankosi ngena. Ngena. Molweni. Ewe ntombazana. Kunjani? Sikhona unjani? Ndiyaphila. Hayi bo uvakatshela abantwana abancinci kangaka kutheni na? Kaloku nanzi umngane wakhe. Oh. Ewe sisi. Ndisaxakiwe. Injalo Hayi sisi. bo. Wakhangeleki ngathi ukhathazekile nje mntwana kutheni? Hayi andikhathazekanga qha nto nje ndisebenze kakhulu ekhaya. Bakwini, ungathi benomsebenzi ongathi wenze ongaka basekhona nabantwana abasasebenzayo na? Bakhona. Hayi, mani kushiye mfowethu, mani zophinde nikubone wethu. Okay ke sisi akubona sisi. Uhambe kakuhle sisi eva. Ulungile ke. Wena zomani ukufonela kodwa sisi na ufone hayi ngeke usoloko ukuthula kangaka.
Nangu. Inkosi dadewethu. Hlala ke noqhela ngokuthi. Kanti makazi kuphi okwami ukutya ndilambile. Apho kusuka khona bephala ukutya. Makazi. Ungawulinge mntwanzini. Awazi bakudla wena. Uzela ukudla ka? Noba uze wedwa nesikhamu zakho. Nolita kanti ngithole ingxaki yakho. Awuthi nihlale phansi. Uyaka nathula nthanda uthethe. Ingamjana ngidoku kwami. Enkosi malume. Yo, kanti ngapha yintoni le niyenzayo? Nivimba nomntwana into ezephelele etoilet, into ephelele etoilet. Ile nimvimba yona. Yo, Uyathanda ukuthetha thulana okwakho. hayi. Wena umntwana Ilihle lapha ngoku le nto yena, ilihle lapha xa ngabe bendimuntu. Hayi, andiyazi bani ngayo. uzolamba kusutha le mfowethu ngoba yabonaba unenceba. Yo, Hey wena suphanga. Awazi ukuphakela okunye. Cha ungiqhele. Hayi. Uzodlela ngayo. Udlo unethi kanje. Uyazi lo mfowethu masehlulelane ngawo. Ibrosa liphelile sinika wena kudla wena kakhulu. Yabona mfowethu. Awazi ukufumana ukudla noma bese hlulelana ngakho. Thela kuwe dadewethu. Kodwa lento niyenza inyembezi zami zobaluvuyo ngenye imini. Noma ningandenzani nithi nenzani. Kodwa inyembezi zami zobaluvuyo. Yabona naku ukuhlosa ukudla wena. Unesibindi. Unesibindi Uhlaphelele ibrosa liphelile. Ngedile mfowethu umthetho. Sekanje. Uthabulela bani? Inyanga nenyanga ngithenga ukudla wena uyagqiba ukudla. Eqala nenyama ekhaya. Njani? Ngiyaphila nami. Yo, udala ndagqibela ukuza kweli khaya. Hey, Izinqabe welilanga ngolichisayo. Alisatshisa ungasatshongo. Yu. Ngizawuthini kaloku ndibethwa zingxaki zokuxakeka. Mama notata ndize apha. Ndize ngengxaki apha. Ingxaki. Tata. Oh, masiqale sikhulekeni sixhumane noNkulunkulu ukuze sibone ingxaki yakho ma. Kulungile ke. Asiguqini. Bawethu. egameni lomsine lonyana Thixo ingcwele. Sibona Simeme